Hepinize arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İşte kardeşim. Ay işte. Kardeşim bu ve oturmuş var. Arkadaşlar bir şey sor arkadaşlar var. Ben seni görmüyorum. Bak seni görmüyorum. Bak ayağa kalk. Arkadaşlar dün ben uçmadım var uçum. Akşam adı var. Ya buraya bak. Hayır. Adası parmayı çok seviyor arkadaşlar. Şimdi size zor hareket yap. Arkadaşlar zor arkamda. Ağzına pis çıktı. Bakın çok katayım. Koşuyorum. Hadi yakaladınız. Gözüm gününü hop. Elimde kamera var. Kamera kırılmasın yeter. Ben oynuyorum ama kamera kırılmasın arkadaşlar. Ana burada bir tane yazım var. Al sana. Arkadaşlar. Ayağım şunu kapadı. Bu da gaza batacak.